Mbokmu. Ini sih main. Ini jago ngejok celuluk paling kalah. Nek kéné timpalé mau obat kipas. Kan culi-culi gini titik celuluk. Oh, gitu. Ini. Wéh. Eh, celuluk saya. Apa alih ci mai? Bani ngusak nasib ke jagat Kediri aja. Ada foto kan? Eh, kuluk saya. Eh, kuluk, kuluk lengar. Lengar, nah. Eh, eh, nak ada bagus, ibu sama ibu. Wéh, itu orang itu, saya. Eh. Eh, celuluk, ngapa bungut kéné? Bling-bling, Abang. Ini kenapa ada sopi? Ah, sopi ini. Dia mau calon anak unik luar dan dia bisik-bisik murah preman. Orang gusti-gusti itu orangnya jadi kayak. Eh, awak gusti bediknya nyemak kayak ini, kayaknya pandung nyemak kayaknya kan lu. Eh, tadi paling lah. Dia yang orang bunyi. Titik, Pak. Hah? Ting, ting, ting. Ada sih kok gitu. Bang, sing liunan munyi. Kacak, cak. Paling melah jadi praktisnya aneh. Tuh, aneh nasi. Apa ini mau kapan? Lah, sanu, eh, nanang kali lu. Sanu, sanu. Jok, jok. Apa ini musuh ibu nih? Saya yang musuh ibu. Tadi ketok sih. Oleh. Mulai, mulai. Si cai, eh, jadi aku piye kan tuh pulau tangga udah ini saya bukan. Ayo. Sakso. Iya. Ya, woi. Adi ngajak itu. Bagus. Tuh. Adi nasi dapat di sini. Nah. Ayo. Iya, ada celuluk, Ben. Main, Rin. Hah? Ada nama jajah bahasa saya yang main di nih. Saya takut nih, takut. Aman, nasi mau bakal kacang. Besi idang, Ben. Wah, iya, Pak. Udah, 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 nih. Wah, batik di lengan. Ini kena diceluluk, nih. Jadi, itu begini. Makan akhirnya sih tinggal, nih. Eh. Kalau itu, Pak. Duduk, deh, duduk. Cing, main jalan. Kasih, ada kasih. Oh. Mapan ci gumine pokoknya anjing. Pokoknya anjing, bagrubuk. Ya, jani paling melah tangkilan dari Gusti Patih. Wah, si Gusti Haji Mangku. Oh, ya, aku tapi jangan Kediri. Nen. Tuh. Ah, lawan ini, lawan ini. Ini semua. Jangan tangkilan. Yo, nah.